Adriano, Carmen, Beneficio, Asuncion, Baludoy, Joey, Dilma, Marlene, Columba. Maganda ng kalas sa purgatorio, naghandong kanina ng pamisa, Jocelyn. Pamisa lang sa kalang Lorita, Bonifacio, Asuncion, Reina, Camila, Pamisa Puwas, Family. Doga pamisa sa kalan ni Lorita, Virginia, Gaspar, Marcelino, Lumilciana, Roberto, Severo, Leonidas, Dina. Maganda ng kalas sa purgatorio, naghandong kanina ng pamisa, Marchir. Pamisa lang sa kalang ni Safronio, Baludoy, Julia, Telma, Marilyn, Gina, Leonidas, Marcelino, Gaspar Dominiciana, ang Pamisa Puwas, Family. Doga pamisa sa kalan ni Marina, Rodito, Valentina, Fernando, Linza, Roland, Rogelio, Junior, Estrella, Malintas, Pedilia. Maganda ng kalas sa purgatorio, naghandong kanila ng pamisa, Rogelio Family. Pamisa lang sa kalang ni Roberta, Colombo, sa kanang mga kalang. Pamisa Puwas, Family. Doga pamisa sa kalan ni Crescencio, Martina, Richie, Renato, Luz, Pantaleon, Sulpicio, Donato, Marvin. Maganda ng kalas sa purgatorio, naghandong kanila ng pamisa, Sylvia Malunhaw. Pamisa lang sa kalang ni Berta Senior, Feliciano, Leslie, sa kanang mga kalang. Pamisa Casas, Family. Doga pamisa sa kalan ni Gladysma, Benjamin, Lucina, Ricardo, Lucita, Pascual, Dolores, Melchora, Merlinda, Dave, Befrin, Prospero. Maganda ng kalas sa purgatorio, naghandong kanila ng pamisa, Parantan, Soronio Family. Pamisa lang sa kalang ni Genesis, Floritina, Isabelo, Albasha, Bulaga, Sazan, Ibarra, Tefilo, Agipina. Pamisa Lalaine Cortez. Doga pamisa sa kalan ni Lodivina, Jorlesa, Alfredo, Maria, Alberto, Emilia, Pedro, Aliho. Maganda ng kalas sa purgatorio, naghandong kanila ng pamisa, Anonymous. Pamisa lang sa mga kalang Manila, Binamen, Jesus, Corazon, Irenio, Binica, Nicanor, Artures, Candido, Inday. Pamisa Chona, Troza. Doga pamisa sa kalan ni Hiralcio, Catalan, Feliciana, Generoso, Benedetta, Apuncion, Anuncion, Junior, Losita, Rubin, Hamlet. Maganda ng kalas sa purgatorio, naghandong kanila ng pamisa, Catalan Family. Pamisa lang sa mga kalang ni Carmen Severino, sa kanang mga kalang. Pamisa Puwas, Family. Doga pamisa sa kalan ni Nilo, Villarta, si